diambil sama bongkok. Habis itu kumpulnya diambil sama bongkok. Kok diketawain? Itulah. Itu nengah. Itu nengah. Harus punya sebenarnya itu nengah. Yang ditapel ya. Ini cari nih. Kéké bolané. Ini yang tuh mikir. Eh, anak kecil loh, Dek. Ada yang lari. Malah gigi di mulut. Lalu, cara kambing itu mau gini-gini. Cara kambing mulutnya, nah, lalu. Cici, lah, Cici, ada bisa main. Pisan, pisan. Désané kumis dia yang beda, bué. Eh, Pak Désa itu olahraga. Anak pergi bawa, Tahu, lu. Eh, oh, dengan ini, yang mungkin. Yang mungkin Pak Désa, Pak Désa ini. Ini anak sih. Dia ke apa tadi dia ke? Gedé. Gedé, gedé, bener gedé, Bang. Artiné gedé. Ah, oké. Anak sapiné skenario né ngono né. Oh, oké, artiné mana? Anak, mana yang gedé oké apa artiné? Wah, gedé pisan. Sing nyambung ini. Lalu, men ci, jojo ci, hasil ci main ke pura Beteng Kulon ci. Sing. Ulang. Sing lagi biasa. Ah, gitu. Demen gak aku tepuk tangan. Ah, ngaigel. Sing. Ngayah bening. Man. Ngayah apa sih? Tebak-tebakan. Ih, tebak-tebakan mulu enak. Tebak-tebakan mau anaknya tiap hari karena bilang di sana, tapi nggak mau mencari tebak-tebakan. Nasi nggak mau mikir. Apa? Gajah apa? Dong ini dia mengigal mana? Biasa saja. Biasa saja. Ah, apa? Nah, nah, akhirnya apa? Kali bahasa beda, ajak pengantin baru. Cara kita apa dengan sini, no? Ban sepeda. Cek satu, cek. Bangku polon. Bangku polon. Cek satu. Ah, itu. Ban sepeda ngajak pengantin baru. Beda. Yén ban sepeda, ban sepeda. Sing bakal akeh, mana ya cari-cari apa jawabannya? Yén ban sepeda. Yén ban sepeda. Dipompa dulu. Dipompa dulu. Maya pengantin baru. Yén pengantin baru, dinaiki dulu, baru dipompa. Wah. Wah, cing, ini si jorok-jorok, cing, naiki baru dipompa. Nah, pas sekalian jorok yang ini, aku mau takon ke ci. Apa persamaan tebu ngajak pengantin baru? Sama-sama dijeguk kali sesep. Wah! Nah, ci aja dapat, Din. Nah, aki nyawab. Aki nyawab. Pahlawan apa ané bisa makeber? Songgaling sih. Pertanyaan pahlawan apa? Cara di TV di Kian Santang, Prabu Siliwangi. Sing. Nyén. Murah Rai. Maksudnya apa nih? Murah Rai. Murah Rai. Oh, buka apa? Bandara Ngurah Rai. Bandara. Bandara, jadi ini sudah tebak-tebakan sih harus ada ngatur. Orang bandara potongané pahlawan Sakerta. Jadi matur. Lajang matur. Mbak, Mbak, idané cenik-cenik apa win seumuran sih, Kak, niki cewek cenik di paling. Ulang mana? Om Swastiastu. Om Santi Santi. Om Santi Santi. Om Swastiastu. Udah punya apa? Om Swastiastu. Om. Om Swastiastu, sekenang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Inggih. Semeton. Semeton. Sareng sami. Sami sareng. Ya, ini kira-kira aja kayak di mulut, tek-tek hati, kalau ini. Jadi ini, oke, di Pak Sina ya, ya, ini, oke, di Pak Sina. Terus, amel, amel, banyak semangat, kalau ini.